Hommikus, sõbrad, kuigi tegelikult on praegu õhtu käes, on meil reede, kell on 12 öösel. Ja ma olen siin juba kesklinnas esimese tellimusega. Ma loodan, et tänane öö toob meile põnevaid asju siia linna, sest vaadake, mis siin toimub juba. Jah, selline on vaatepilt, ma ei tea, kas meil Bolt tulistab või mitte. Ma olen kindel, et kui ma nüüd panen sisse Uberi, siis see ka tulistab. Nii et sõbrad, ma loodan, et tuleb põnev õhtu täna, nii et head vaatamist, sõbrad! No nii, ei lasnudki ennast alt vedada see punane tsoon. Koefitsient 1,5. Oleme juba kliendil järel. Ootame, millal ta tuleb. Ma loodan, et vähemalt paar tunnikest säilib see koefitsendi olemasolu. Ja võibolla on ka lõpuks midagi positiivset näidata selles taksonduses. Mu lootus, et selle kohta, et punased soonid säilivad muidugi kadus ära pool tundi. Nüüd said olla, sai võetud kaks tellimust koefitsendiga 1,5 ja 1,1 ja sellega sai kõik läbi. Panin sisse nüüd ka endale kullerteenuse ja meile juba tulistas siit samast Peetri pitsast. Ma ei tea, kas... Ma arvan, et on näha küll. Pirita teelt Peetri pitsast. Muidugi võime näpud risti, et pitsa telliti siia 10 km kauguselt, et saaks nagu normaalsemat pappi teenitud. Nii et vaatame, toit valmib, mina ootan. Sõbrad, nii kaua kui toit valmib, las ma räägin ka teile sellest, et ma avasin oma Telegram jutu toa kanali, nimetage kuidas tahate seda. Seal me arutame, räägime erinevatel teemadel, kõik mis on seotud taksandusega või kullerteenustega. Lisaks avaldan seal ka oma nägemusi asjadest, räägin sellest, millal tulevad uued videod. No ja kõik, mis on päevakohane selles seal kanalil. Nii et sõbrad, liituge, panen teile linki siia ning sinna kirjeldus alla. Nii et kellel on huvi, muidugi liituge, saate kõik oma hingelt ära rääkida. Aga jah, sõbrad, ootame praegu pitsa valmimist ja siis ka selgub, kui kaugele minek on. No nii, sõbrad, kell on juba kaks läbi. Ei ütleks, et tihe on. Tihe tööpäev oleks või öö, nimetage kuidas tahate seda. Ja kui ei oleks ka kullerteenust, oleks vist suurem osa ajas passime. Praegu seisuga on tehtud paar tellimust kulleris ja ka taksas. Kokkuvõtted muidugi pärast poole. Aga jah, praegu ka keeldusin ühest kullerteenusest, mis oli siit Lasnamäelt. Ma oleks pidanud Jürisse sõitma. Ette sõidu aeg oli 31 minutit, ilmselgelt keeldun sellest. Aga nagu näete, kohe tuli järgmine tellimus. Ja see on siit mitte kaugel. Nii et natuke on tööd, aga ei ütleks, et midagi erakordset. Aga lähme toome ära järgmise tellimus. No nii, sõbrad. Panen mussi kinni, äkki blokitakse ära muidu see video. Aga sõbrad, kell on pea 4 juba. Olen teinud vahepeal oli täitsa vaikus üks, no ei karda, ma arvan, et tund aega, mitte midagi. Tuli küll üks kullerteenuse pakkumine mulle, aga see oli jälle kuskil enam vähem, et ma olen kesklinnas, mine Lasnamäele lõppu võtta peale. Et loomulikult keeldusin sellest.
praegu tegin kaks tellimust taksokategoorias, koefitsiendiga 1,4 oli ja teine oli ilma koefitsiendita. Ja jõudsin siis omadega siia Koidulasse praegu. Seal eespool on siis Poiska, mis on kinni praegu. Nii et ööd ei ole nagu, nädala vahetus ööd ei ole nagu vanasti olid, et ilma peatumata sai teha tööd. Hetkeks kahjuks on niimoodi, et tööd ainult tilgub. No nii, sõbrad, kell on 4:30 hommikul. Tundub, et vähe sellest, et mina olen väsinud, siis ka tundub, et McDonaldsid töötajad magad. Ehk siis, mis ma tahan öelda, kullerteenus on praegu käsil. Ja nad on hilinenud juba 12 minutit. 12 minutit on valmistatud burgerit ja ühte einet. Ma ei tea, mille see sõltub, aga nii ta on. Tegelikult kokkuvõttes on juba 16 minutit oodanud siin nende järgi. Aga jah, mida lähemale jõuab hommiku pool, seda vähem on aktiivsus siin linnas. Nii et, jah, sõbrad, siin võid rahulikult magada kodus. Mina olen valves ja annan teile kindlasti ülevaadet sellest, mis siin ühisel ajal toimub. Ja hetkeseisuga ei toimu mitte midagi head. Aga proovime veel tund aega vastu pidada, eks kella 6:00. Vaatame, mis tulemused on. See lõpuks ära viidud see tellimus, et McDonaldsist 1,7 kilometrit oli vahemad. Tegelikult kui mitte arvestada seda või tähendab, et tegelikult hind ei ole üldse paha. Sellest me saime 3,50 ja vahemaks oli 1,7. Ainuke miinus selle juures oli see, et selle tellimuse peale ma raiskasin pool tundi. Kui see Mac suudaks oma tellimust kiiremini ära teha, see oleks nagu bueno. Mida kiiremini oleks valmis teinud, seda kiiremini oleks teinud ja järgmise tellimuse järgi läinud. Noh, kõik on loogiline, aru saadav. Aga jah, kell hakkab 5 saama, nii et no ikka head siuksed vanad ajad ikka tulevad jälle ette. Kolm täiskasvanud meest purjus siuksed agressiivsed. Tuletasid mulle meelde neid häid vanu aegu. Aga mis kõige meeldivam oli see, et arve oli 4 eurot. See on Mustamäelt siia Astangule. Aga poisid ütles, et normaalne mees oled reis, viskama sulle viieka lihtsalt veel peale. Nii et natuke üle 3 kilometri 10 euroga. Muidugi viiekas sellest on minu šarm. Ei midagi muud. No nii, sõbrad, tunnike veel. Võibolla teeme, võibolla ei tee. Eks näe ole. Sõbrad, kell on 5:42 ja ma olen ära viinud oma viimased tellimuse. See oli kullerteenus ja tõime me siia Vilde teele, mis on väga lähedal minu kodule. Mis tulemused meil siis on täna? Kullerteenused 19 eurot 22 senti, kui väga täpne olla, ning taksondus 31, seega kokku, mis ta teeb siis, 50, üks hetk, 19, oi Maita on ikka väga halb, 9,20 pluss 30, põhimõtteliselt 50 eurot
kuue tunniga. Nagu ikka, järeldusi tehke ise. Kas on mõtekam kodus olla magada öösel või siiski käia väljas tegemas seda tööd. Aga sõbrad, ma tänan teid, kui teile meeldis, pange like, subscribe. Kui ei meeldinud, siis like, aru saada, subscribe ikkagi, võibolla tuleb järgmised videod veel paremad. Ja ma tänan teid, et te olete veetsite need minutid minuga. Nii et suured tänud ja järgmise kohtumiseni.